Morisienn e Morisien, elektris e elekter, nou pe al vote dan 9 zour. Azordi, se front bench ki MMM pe propoz ou pou prosin gouvernman ki pe adres ou laparol. Apre, dan le zour avenir, bann lezot dirizan e dirizant di MMM, me osi bann zenn e nouvo ki nou pe prezante kom kandida, pou vinn zot osi pou adres ou laparol. Le MMM fier ki nou finn le premie parti ki finn prezant so 60 kandida, avek dan parmi 36 nouvo, me osi tou nou bann depite sortan. Nou finn osi le premie parti pou prezant le 20 mezir prioriter ki enn gouvernman MMM pou met an pratik apre eleksion. E azordi mem, nou finn prezant nou manifest elektoral. Zedi dernie, nou ti prezant nou front bench pou prosin gouvernman e osi bann personalite ki nou pou propoze alatet de Leta apre eleksion. Le profeser Swaleck Hasnally kom Prezidan de la Repiblik, Krish Poonoosamy kom Vis-Prezidan de la Repiblik, Arianne Navarre-Marie kom prosin Speaker e Veda Baloomoody kom Attorney General e Minis de la Zistis. Dan eleksion, dan 9 zour, ou vot pou enn vre sanzman, pou enn nouvo Lil Moris. Enn Lil Moris prop, demokratik e zis. Nou pe demann ou met lonette e lakonpetans o pouvwar. Mo pas laparol a Ajay Ganesh, Deputy Prime Minister e nimero 2 dan prosin gouvernman. Apre li, Reza Uteem, nimero 3 dan prosin gouvernman e minis de Finans, pou adres zot laparol, e apre, Rajesh Bhagwan, nimero 4 dan prosin gouvernman, alatet d'enn siper minister de lanvironnman. Morisienn, Morisien, an 2014, enn mazorite Morisien ti vot Lalians Lepep pou ki li diriz nou pei diferan de lamanier ki rezim Parti Travayis PMSD ti diriz lepei pandan 9 bann ane. Zot ti promet ou ki pou aret ena favoritism, ki pou ena lameritokrasi. Zot ti dir ou ki pou aret protez kopin, kopinn, fami. Zot ti dir ou ki pou aret ena frod e koripsion dan nou pei. Zot ti dir ou ki pou aret pey gro gro saler a bann proteze di rezim. Lalis promes ki zot ti fer ou la, bien bien long. Me ki ou finn trouve pandan 5 an? Zot finn fer tou lekontrer de seki zot ti dir. Dan sertin ka, zot finn fer pir ki rezim Parti Travayis PMSD. Dernie eleksion, zot prezant ou Anerood Jugnauth kom Premie Minis. Apre sa, zot fer enn trik politik avek ou. Anerood Jugnauth retir li pou donn so plas a so garson e li res minis e kontigne benefisie tou le privilez de Leta. Zis pou sa, li sifi pou sanksionn zot dan prosenn eleksion, parski zot finn trair ou konfians. Morisienn, Morisien, zordi ou ena enn swa pou fer. Fode pa sap dan karay pou tom dan dife. Ler pou enn vre sanzman inn arive. MMM prezant ou enn lekip prop, onet e konpetan pou nou fer enn lot Lil Moris kot li fer bon viv. Depi 50 an, zis de fami pe diriz nou pei. Ou pe trouv lor Facebook e rezo sosio konbien piyaz toulede inn fer avek ou pei. Nou pei merit mie. Zordi, ou ena enn alternativ ki kredib, onet, prop. Lalternativ la, se MMM. Nou pran langazman pou diriz sa pei la selon bann prinsip de la bonn gouvernans. Donn MMM lokazion diriz lepei pou le prosin 5 an e apre, ou ava trouv ladiferans. Le 7 novanm, mo kont lor ou pou vot trwa leker pou ki nou amenn le vre sanzman dan nou pei. Morisienn, Morisien, ou rapel ti promet ou enn deziem mirak ekonomik? Me zordi, ki nou trouve? Partou lizinn pe ferme, travayer pe plore, ti planter pe abandonn so karo, sekter offshore dan difikilte, lotel pe plegne, pena klian, peser neglize, Air Mauritius State Bank, pe fer lapert par miliar. Lafer BAI inn kout nou plis ki 17 miliar roupi e ena ankor pou ranbourse. Det piblik inn depas 320 miliar roupi, enn rekor. Ou pou rapel, zot ti promet pou kree 100 000 nouvo lanplwa. Me zordi, ki nou trouve? Enn zenn lor kat pena travay. Zot dekouraze, zot anvi kit pei ale. Anmemtan, par dezespwar, zot pe tom dan move sime, pe vinn viktim bann marsan de lamor. Se pourkwa enn gouvernman MMM, nou, nou pou donn enn alokasion somaz de 5000 roupi par mwa a tou bann somer de mwin de 25 an. Nou pou donn zot training ki zot bizin pou gagn enn travay. Nou pou ed zot lans zot prop biznes, debout lor zot lipie. Nou pou relans lekonomi. Nou pou devlop bann nouvo sekter, kouma nou ti fer li dan lepase avek sekter ICT e offshore. Me nou pou osi revwar nou sistem tax pou ed laklas mwayenn. MRA pa kapav kontigne fer dominer ar ou. Gouvernman bizin fasilit biznes, pa met baton dan larou. Anmemtan, nou pou redwir gaspiyaz. Li pa normal ki enn konplex sportif Côte d'Or dan Karo Kann kout plis ki 4 miliar roupi e li mem pa konplete pou Zwe Dezil. Li pa normal ki depans par milion lor Stad George V e ou gagn pisinn. Li pa normal ki pey de santenn de milion de roupi pou film Serenity ki enn flop. Se pourkwa enn gouvernman MMM, nou pou donn biro lodit pouvwar sanksionn dimoun ki pe dilapid fon piblik. Seki fane pou bizin peye. Elektris, elekter, le 7 novanm, vot enn lekip onet e konpetan ki pou netway sa pei la e relans lekonomi. Vot MMM. Morisienn, Morisien, depi 2014, avek gouvernman Lalians Lepep, dirize par Papa Piti, Moris finn vinn enn lil o skandal. Semenn apre semenn, tou kalite skandal nou finn tande. Minis ki dimann bal kouler kouma bribe. Enn sertin minis lazistis fer let rekomandasion pou zougader tous kas. Trwa minis finn bizin donn let demision akoz boul rouz lor zot. Bal, festival, karnaval, dan minister, dan kor paraetatik, dan lanbasad. Pa koz saler, tou kalite sif ou tande, 300, 400 000, ena milion par mwa. Dan sant kardiak, dan IBA, direktris bizin demisione, me lanket dan frizer ek likak. Enn avoka bofrer minis gagn 19 milion kouma fees avek ICTA. Ena met biskwi dan bwat ferblan pou vann dan duty free. Ena dan pwason, ena dan baraswa, ena gagn terin bor lamer pou fer lotel. Sel kalifikasion, bizin fami, bizin dan klan, kouzin, kouzinn, dan lakwizinn, ou kopin, kopinn dan limouzinn. Frod ek koripsion kapav fer dimoun perdi lavi. Kan Ferdrin Bonavini e gagn inondasion. Frod ek koripsion fer dimoun soufer kan lekipman tom anpann e kan gagn move medikaman dan lopital. Kan ena koripsion, kan meritokrasi pa respekte, se ou zanfan ki pa gagn travay. Reflesi. Frod, koripsion fer enn ti pwagne gagn boukou kas, me se kas la, se nou kas, se ou kas, kas kontribiab, kas travayer. Rapel ki pou sak roupi ki gouvernman depanse, 93 sou sorti dan pos popilasion. Zame finn ena otan frod ek koripsion dan pei kouma finn ena avek Lalians Lepep. Morisien, Morisienn, anvway enn lekip ki ena lame prop ek latet ot, pou ki ena transparans ek meritokrasi. Vot kandida MMM dan ou sirkonskripsion, vot trwa leker. Mersi. Morisienn e Morisien, elekter e elektris. MMM pe al dan eleksion lame prop, latet ot. Ena enn santiman de ras-le-bol dan lepei. Tou dimoun inn plin ar koripsion e skandal. Me azordi, dimoun realize ki tou politisien e politisienn pa parey. Tou politisienn e politisien pa pouri. Nou donn ou randevou devan minisipalite Port Louis dimans prosin, le 3 novanm, pou nou miting nasional. E dan 9 zour, le zedi 7 novanm, Nou donn ou randevou dan eleksion zeneral e dan laviktwar pou enn vre sanzman, pou enn nouvo Lil Moris. Enn nouvo Lil Moris prop, demokratik e zis. Mersi.